Tes yeux, je les reconnais. Pratiquement comme s'ils étaient miens. Takeo Masaki, je n'aurais jamais pensé te trouver ici. Takeo n'a pas peur. J'étais un guerrier. Takeo n'a pas mal. J'ai participé à de nombreuses batailles pour la gloire de notre nation. Pour l'honneur de l'esprit moribond des samouraïs. J'étais un héros. Un héros. Je partage ce souvenir. J'ai vécu tant de victoires semblables. J'ai appris par la suite que mes victoires étaient malvenues. Sa trahison était gouvernée par la jalousie. Il savait que je pouvais tout supporter. Que je ne craignais pas même ma propre mort. Le châtiment est une chose, mais cette cruauté, qui peut être à ce point barbare pour souhaiter à un être de vivre de telles souffrances. Qui parmi nous pourrait être aussi déshonorable? Ta propre loyauté t'aveugle-t-elle autant? Les ordres émanés de l'empereur en personne? Ma vie, ma voix est bâtie sur un mensonge. Ce royaume a été corrompu, consumé par le mal. J'incarne la mort, j'anéantis les géants. Un avenir meilleur est possible si nous nous débarrassons des cendres du passé. Aucun d'entre nous ne choisit la façon dont la miséricorde arrivera. Mais je suis en paix. Je comprends ce qui doit être accompli. Acceptes-tu d'être mon Kaisha Kunin? J'en serai très honoré. Oui, Victor, s'il y a les fioles là. Oh, ça pue! Et là, normalement, vous avez tous des fioles sur vous. C'est un genre d'assurance au cas où notre destination ne nous plaise pas. Sur Takeo, elle doit être vers le dos là, sur le côté d'un dos, vers Takeo.